Assalamu alaikum. Arekkán hotá baki táke, ARU group or through hóbor diriya. Añár gori de asé ARSU. Kiyólla ARSUr nam beci furer, ARSUr nam de asé beci zagar mazé gobái, ar de asé héçe maijjé de, héçe video mazé hoódde asé ARSU maijjé de, hongkoi zargói. Hone maijjé de, hon manúice maijjé de nam no hoileyo, hoóde ARSU maijjé. Gobái ze tará de video ókkolor mazé. Ín onorá yó dekór ARSUr báiyain de. Te ARSUr murubbi ólore hoitó saidde, hás gorí, ín request hísafe hoóidde. Onorá meherbani gorí de asé camp or mazé zin maramari gorér ín clear goró. Onorár fuain, onorár nam diyoré fuain zin uçér, zin de asé ARSU buli hoi uçér, zine de asé camp or mazé marer, ín bon goró. Uttú dóra nise foijjonto fán zimma do. Commander ottú commander or nise honnúa asé, híbar nise honnúa asé, héndilla zimma do. Honíkkare maribólla order dile híyan córiyotor ziba team asé, íbattú fusár loibólla. Ar de asé héndilla camp or bútore honó uggwá insanore kotol goríbar jaiz no dibólla. Addí báñgibar jaiz no dibólla. Kiyólla híyan asé, hókumot asé de dec dátalla. Ín onoráttu gorí diya foribó. Ar zodi ki no gorór, endilla zari asé óile, onorá yá suke dekór. Asia Times or mazé, oinno oinno hóbor or mazé, aga gura, beggílla, ARSA, ARSU, e duwá nam fúañti fúañti lekí aga gura. Tabbir lekíleyo fúañti de, hóraf lekíleyo fúañti de, criminal mazé lekíleyo fúañti de, maincé de de. Añár lekár mazé, añár habosor mazé, otóba ARUr habosor mazé héndilla ARSA, otóba ARSU, otóba honó uggwá tonzimor nam lekíyore bodnami no gorí, no yó gorí. Montor ekkán ki mocuwara di zai, hámica koumore ze dud diya fore, beggíne de. Yá yó yián ekkán mocuwara. Meherbani gorí onorá ín bon goró. Onorá inquiry team rakó, onorá investigation team rakó. Hone ARSU nam dóriyoré nize ARSU kuwalai hone maijjé goi de. Ar ARSUr bútottu hone zaiyóre ham yián goijjé de, táile hone goijjé de hín uçí aiyé fán. Ar noóile baáttu goille baáttu hone goijjé de yián uçí aiyé fán. Héçe hókumotore zai gosái di fare to. Direct ABPN ore gosái di fare to, ze mari félaiye tare, ze mari félaiye de manúic asé ítarare. Montor ítara dáibolla zaga faile, murat guli zaga faile, ARSUr mazé saiya faile, ARSAr mazé saiya faile. Tóile héndilla, héndilla óizaile keén óibo, manúic ínore hókumote dóri no faribó, Bangladecor hókumote. Te ítalla saiya no fa foribó. Katil zin asé, katil goríbolla honíkkattú honó jaiz nái. Te héndilla ARSAttú yó de asé dóra foribó. Zodi ki héndilla no goille, no dóille, onorá ARSUr nam loiyóre uçér, ARSUr nam loiyóre no dórer, no uçér óile, bumikká zaiyóre yar age ARSAre Bangladecóttu keén goijjé de yián deikkó. ARSUre 71 bade 90 mazé keén keén goijjé, ARSUre hoçé hoçé lorai, hoçé hoçé zaiyóre hondilla gorá foijjé ARSUttu 90 bade. Zaga no fade. Toi yá yó amotto de asé moka faiyó de ín ar no faiba. Mumika moka hárai félaiba de ín suke dahá za, Saraçá guttu beggílattu dahá za de Bangladecóttu arekbar ARSU hoó de tonzim ibár yó, óde de asé ibár yó de asé ki goríbo, loraibó. Toi ítalla hoóidde beggín bana Bangladecót zaiyóre Bangladecór hókumot loi boni no faron, niyai mutabek, insaf mutabek, tonzimor kanun edde ain mutabek tonzim solai no faron óile, tóile tonzim híbaye tonzim híbar baáror maincóre keéngorí solibo? Ze honó uggwá tonzim age nizor tonzimoré soli fara foribó, tonzimor bútore akida táa foribó, hudud táa foribó. Hudud nai, akida nai. Hongko dodi gile siyasi hoó de íba siyasir lain alok. Montor tonzim hoó de íba tonzimor sistem uggwá asé. Sistem sára óile tonzim híbare, zeén niki Bormar military sistem sára, kanun sára, ain sára, zare mone hoó tare mare goi, guñça farare mare goi, guñça toónore furai de fele goi, pablikore mare goi, zare fa tare dóri ore ziyólot de goi. Héndilla híndilla zodi ki de asé tonzim óile, tonzim híinor uore de asé ki, duniyar mazé honó uggwá insane kobul gorí no fare, na honó uggwá hókumote kobul gorí no fare. Ín beggín onorá zani faro de óti gile. Ar kanuni kitabor mazé yó kobul no goré, Kurani ainor mazé yó kobul no goré héndilla. Tóile hísabe hámaka kitab foribó, kaida, hudud. táa foribó. Ar no tákir, bicí diri tái no faribá, bicí diri thiki no faribá. Yían dahá zadde news ókkolóttu, onorá news ókkolór mazé goli soó. Ar muúmikká endila maramari kotóla kotoli óibo de yíanor mazé yó oinno maincé yó dhak der. Activist óiyo onorá deikkó, zetará niki Argentina court-ottu dá case nelaiyé, tarár statement-or mazé dá likí di. Te endila endila ya gomor borbadi gán aibó de muúmikká. Ótote borbadi yala zendila asé héndila zulumor uore zulum. Zulumottu baso, musibotottu baso, misá hotáttu baso. Zetará niki misá hotá hoór, jútha hotá hoór, ítararé zedún niki tonzim ól asé, miliciattu hoór óile, miliciar midiyar mazé, tóile miliciar mazé asé de activist báiyaindóttu, fulicoré hoiyóre manúic íbaré de asé, inquiry goráiyoré nizam mara baa foribó. Héndila Saudi Arabor mazé goillé, Saudi Arabor mazé asé de tonzim ókkolóttu, Saudi Arabor mazé ze YouTuber gorér misá hotá hoór, íbar zoriya 15,000 maincé dekíle, eçé de asé WhatsApp-or mazé tolmol ói zagói. Maincóttu de asé, fúniyoré de asé, boóut dhoilla neeli zagói galottu, ziyánor duara de asé, hákikotottu manúic dure foóñsi zagói. Te hétolla, misá hotá hoór de yíanoré rukó, hás gorí YouTube-or mazé, YouTube solar de héntu, kiyólla héntu supply óiyoré eçé social media mazé gorom ói zagói de, giyar mazé WhatsApp-ot. WhatsApp-ottu gorom óiyoré baade héçe yó kessú foóñse udún. Te hétolla montor gujja héçe. Kiyólla héçe WhatsApp-or mazé asé de 200 300 maincé saá de. YouTube-or mazé 15,000, 30,000 maincé goliyoré saá goi. Golot fehmit mazé fori zagói. Misá deikkó, golot deikkó, fitna deikkó. Tóile yíanor mazé tuáñttu zanai donnán zimma asé, musolman hísafe. Manúic íbaré mana goronnán zimma asé, nofúner hókumotoré zanai donnán zimma asé, kiyólla hókumote hoódde. Ham yían nogoríbolla, yíanor zoriya kiyó hókumote zane gunári yó, Islame zane gunári yó, fitna hoóde yíanor zoriya, misá hotá hoóde yíanor zoriya, koum híba misát fori zagói, koum híba hókkan lon nofá. Hóbor óile hóbor ówa foribó, sóiyi ówa foribó. Toi ei cis, ei diyan cis iínoré onorá taid do, ei diyan cis iín zodi kontrol gorí faijjó hoilé, ekkán misá hotá, ar ekkán kemor mazé maramari gorér, manúic kotol gorér, manúic mari féler, ei diyan cis kontrol gorí faijjó hoilé, incáallah, Rohingya koum íba zeddúr koum íbattu súlluk ói foittó héndilla ekkán súlluk óiye dé héndilla nozoriya loiró ham óibo. Ar súllukor rasta bicí dure no tákibo, bicí dháke foóñsi zaibo incáallah. Toi yián fottí uggúa báiyaindór hañsé request. Ar honíkkattu búl buzilé maf gorí diba. Toi ARSA-r moksud ekkán Rohingya koumor hók loi don, Arkanor zominor mazé protection don, ARSA-r moksud ekkán Rohingya koumoré hók loi don, Rohingya koumoré protection don, Arkanor zominor mazé mozlumoré protection don. Toi héndilla zedún niki jamaat asé, beggúnor moksud hé ekkán, yíanor zoriya beggún golot de. Hétolla híanoré hifazot goríbolla, híanor uore mui hotá hoómot de. Honíkkaré forok nogorí, na honíkka loi guccá ói bodhilla gorí inzam di no. Suke dahá zadde héntu jinis ei diyan yián bon gorónan bicí behétor óibo. Ar noóile bon gorí nofarór, onorá Malaysiattú yó nogorór, Saudi Arabot asé de ítara Saudi Arabottu nogorór, bon nogorór, misá hotá hoódde ítara social mediar mazé, hás gorí YouTube-ot. Ar Bangladecór mazé RSO ye zodi RSO-r nam loi manúic marer, kotol gorér, ARSA-r nam tuli der maincé, híyan ARSA, ARSA ye maijjé buli hoi, zodi ki hone maijjé dé, manúic maijjé dé íbar nam tulto óiba keme keme. Híyan elan diya foribó, hono ekkán kemor mazé hono uggúa maincé honíkkare marilé, maijjé dé íbar nam hoiba, hon blokor, hon zagar, hon iyar. Híyan elan diya foribó. ABPN or through hoi diya foribó. Lidar, lidar samaje samaje hoi diya foribó. Take mozlume insaf fán, ze manúic mori giyói, híbar bafmaye insaf fán, híbar bái boinainde insaf fán, híbar egana guccí insaf fán, samaj iyanor mazé asé de maincé insaf fán, ar de asé kanunor de niyai de insafor mosolar mazé insaf ó fán. Tóile ze manúic mari giyói, elai bái dár goi, eçé ARSA nam dórer, RSO nam dórer, ite maijjé dé, toni boi maijjé dé, maijjé dé buli hoi, raite de dine galagali soler montor. Ze manúic mari félaiye, ze manúic mozlum ói giyói, ze family wa mozlum ói giyói, ze koum wa mozlum ói giyói, híbar insaf fán nor. Ze maijjé te dai farar ói giyói, noile eçé asé. Endilla no fán. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.